сан да. Дуьне дуьтуш, ас ларам эшор боцу, сий дожор доцу сан хьоме да. Ахь некъ биллина сан когашкахь лаьттаца нисбина, ирсаца шарбина, ас муха лорар вацара хьо, сан дег дерриг дозалла хьо хилча, дог эккхал дукха везаш волу сан хьоме да. Дала сий дойла хьан сан ца хилча йиш йоцу сан хьоме да. Со гор хӀоттал, сан гӀайгӀа яц хьуна, хьо могуш мел ву сан хьоме да. Сан дика да, хьо вийца дешнаш тоьар дацара суна, могӀанашкахь яздан шекъа тоьар дацара суна хьан дикаллица. Ма ву хьо тахана оьшуш, кхана а, даиман. Хьо воцу дуьне оьшуш яц со, хьо волуш ирсе ю со, хьуна дӀахаалахь, сан хьоме да. Лекха лам санна тхуна дӀахӀоьттина верг, даиман тхуна накъост хилларг тхан хьоме да. Цу АллахӀ Дала лекхарчу Фирдовс ялсаманехь кхаъ боккхийла хьуна, хьайн доьзалца хьо дика ма-хилларе. АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Хьуна дӀахаалахьане, тхуна хьо мел оьшуш ву, хьо мел ву со ирс долуш хьуна. Сан дӀалелар, сан яхар хьо бахьанехь ду хьуна.